A o le mea lava ia, a fai atu e 100 le loan, a o la e faapea le toeaina, 150, ae faaaoga lou faiai. Ae manatua, manatua e le iloa po o le current, iloa po o le auala na e, o le, Tulou. O le a le faamoemoega o le mea lea. Ia faapea loa la, ia, ia ka ave ia ia Simi, Simi, ma e, ailoga isi CEO ia Simi, ae na o se igoa, ia faapea atu Simi. Lau Afioga, ia, o le fale o nai ou matua o lea ua, ia, ma le fanua lea ua, Le la fao. Ia, lea la sei ae, e fia le seleni le moomia. Ia, 130. Ia, e 130 lau papa, ua o papa. Ia. Lau Afioga papa, Ia. 130. Ua laga ko inga kusikusi mea, e kusikusi. 480 ifo. 130. Ia. Ua lelei. Ma le 50. O le a le 180. O le a le tulaga le i ai oe i na, ia faapea mai. ACEO. Ia. Lona uiga 70,000 agai i le 95,000 i le tusaga. Sao lea? Ia, i mai, ia, o lea lava. O i ai nisi au tamai loan. O le fesili atu. O i ai nisi... O le i ai nai tamai mea pe 2,000, 3,000. O le a le tulaga o le togitogiga o mea nei, o lelei? Leaga. O, ua lelei. O fea le te fia naunau i ai NPF po o le DBS? O le mea lava e maua mai ai sau. Ua Se mea, lelei. se mea e ke control ina, se mea e mafai faigofie ia oe. E Papa, e leai se papa. mea, o au e control ina uma mea, Yeah. o ai a oe ou te control ina. E o ai a oe. Ua Papa, lelei. papa, papa. Au mai faasili mai sina 60 a le la fai le la faaaoga lou ulu, faaaoga lou fai ai e. Ua lelei. Ta le 8 taeao ona e oo mai lea i lou ofisa. Yeah. Taeao le 8 taeao, lea la faa 200. Fia foi le mea na e te manao ai, 103. 130 mea atoa, a 180 ifo, a le la faaaoga lou ulu e se i mea le mea na e ova. Ia, faaaoga mai lou ulu, faaaoga mai mau tauave. Papa, ia ua uma nei la a, ua uma a. A pela le la fai le loan. A no te fai atu. Lona uiga o le mea, o le o fea le vaega, ia ua laga e tele, o le NPF, DPS, Yeah. o le o le housing. Ia, okay. O au la DPS. Ia, Talofa lau Afioga i le Palemia. Se soifua manuia, o ai lea e saunoa? O le CEO, o le CEO o le DPS. Ia, faafofoga lelei mai. Ia. E i ai le tama lea na vili mai i o le ACEO o le Matagaluega lea. Se i suesue le igoa o le tama lea po o i ai se loan. E leai le loan ae e leaga, leaga le Fia le mea lena i ai le igoa o le tama lea? Pe 130 lea e maua atu i i. Oh. Ia. Ae fia na e te manao ai? 180. 180. Ia faalogo lelei mai ua e masani i ta mea fai. Ia. Override ae le mea lea. Ae toe faafou tuutuu i luga, 108. Ia. Faaopoopo i ma le 20, faa 200. Papa. Ia. Maua se mea au i le kamea. Ua e ma... Ta le 8 taeao ua e oo mai lou ofisa. Ia, ma pepa ke saini Ma pepa nei. Ke saini ai. Tapena uma e sau ma le tama le saini mea ia. Ia, lelei. E leai se mea ou te sainia ua e malamalama. E leai se mea ou te sainia na ua e iloa. Ia. Faasaini na tuli mai lea. Ah, ke mga kango saini oe, nga kaso ale faasaini o o pia. Na, ma ua e malamalama. Ko mea masani ka ua. Me masani, saini ai oe. Ia. Tuli mai lea o le tama i ta le 8 saini le isi tama i i. Ia. A maea, ona uaea lea na o le 50 i le account a le tama lea. Ae tuu se pepa enaena le cash ona momoli mai lea. Ia, okay. Malamalama. Ia lelei, ua uma ka ua, whakau kai au. Lea ua vili aku le Minisita o Tupe. Vili mai o au le Minisita o Tupe. Ia, hello. Ia. O fea lea te moe ai? Ia, moe foi le ka lunch nga la. E se mea whawhingaringa oe, ko inga. Saini ae approve le 200 lea. 200 a? 200 afe. Ia. Approve ae ona ave lea na o le 70 i le tama lea. Ia. Ia ae vifo le cash e tuu i le momoli mai lea i le ofisa ta le 10 ta feiloai i le tafelaiga masani. E leai se vaega o le paketi a tatou papa o i ai le mea lea, fea, fea le paketi e sau ai le mea lea e te manao ai? Faaaoga lou mafaufau i paketi o tagata mamalu. Na e te silafia togi i lalo o le penisione tagata matutua. Faasau i ina. Tuu i lalo o le penisione tagata matutua. Ua tele lava nai mea faapena lea ua e faia, a o lea foi o le a toe fai ma lena mea. Faatafeafea atu ai i lalo o le penisione. Ioe, e le o afaina o nai tama ua matutua foi latou. Ma nai tagata foi e le atoatoa, e sau le penefiti, e sau le paketi a le vaega lena. Ma vaai le aualii ia ua pau i le palota. Le aualii ia ona, faaopoopo ai interest i luga o, ia, aua e le malamalama, lea la ua pau atu ma o, a le leai lava se isi o ou toe vaai o sau i le i fono a le faafaletui. Kavili le aualii ia, fai o lea ua sii i luga interest o lakou loan. Ia ua vaai ai i le fono a le faafaletui taeao. Papa. Papa soo. Papa. Ua iloa o pa tatou paketi.